mau ikut Ayang lagi kan. Kenapa kok ikut? Nggak tahu. Wah, gacal. Nggak mau ikut Ayang lagi. Gacal ngomong doang. Sebel kita. Ini baru keluar. Udah ada jam 8 ini. Jam 8. Iya, jam 8. Tuh kok di tengah-tengah. Ini pasirnya banyak tuh ya. Kok pasirnya udah banyak aja ya. Banyak molan. Ini bongkarnya di mana nanti? Udah banyak barangnya. Bongkar di mana? Nah, itu siapa itu? Udah bongkar anjir. Hah? Udah bongkar di belakang itu siapa? Mbak, Hmm. kita ngantri solar. Mana? Ngantri solar. Ini Ayang lewat jalan yang berbeda. Ada suara grek. Apa ya kira-kira? Nggak tahu. Emang gerak nggak piang. Coba nanti itu jangan. Bismillahirrahmanirrahim ya. Jalannya rapi. Macet. Apa ya? Itu bunyi lagi. Nanti kita lurus. Bismillahirrahmanirrahim, jalan baru. Pemandangan baru ini. Iya, itu kayak kuncian itu ya. Masa kuncianmu hilang? Jalannya sangat muter. Hutan guys. Bismillah. Lewat jalan bambu. Hati-hati jalan jebol. Ternyata bunyi blang dari sini guys. Nah itu putus guys. Ininya udah goyang-goyang ini. Putus. Nah, sampai nyari-nyari tak kira bannya tadi. Ternyata di situ.
kelihatan. Semoga gak kebelah ya, semua ya. Ya. Mangisi. Di sini. Go. Nggak kelihatan guys. Ayang, ih nggak lihat. Jalannya goyang dom-dom. Sekarang pulangnya lewat jalan beda lagi yang Iya. Lewat yang lebih mudah. iya tapi lebih jauh ya. Tapi jalannya lebih lebar. Semangat. Keren. Nih. Konek. Ya, apa? Apa? Ada. Udah nggak bawa panas. Iya, iya biasanya bau ya. Udah menyatu tadi. Iya. Keren. Ada anjing. Keren banget. Ricky. Ih, ayang mendung. Mendungnya. Kayak gini. Aduh. Kayak tempat bongkarnya full. Udah mepet. Mepet. Ini jalan. Ah, muncul. Aku nggak bisa videoin dari luar. Videoin ayang aja lah. Dari situ kelihatan? Nggak kelihatan. Oh kelihatan. Ini ayang. Turun. Masa itu udah anu semua? Udah Bis. habis? Kok cepet habisnya? Batu. Batu kan cepat. Dadah dulu, dadah. Ini guys, kita mengelas dulu.